Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Мызуры хӕххон уӕлвӕзты судзы хусгӕрдӕг. Бынатмӕ уӕлӕмхасӕн арвыстой ирвӕзынгӕнджыты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы иуджытӕ. Районты сӕргълӕуджыты бартӕ зӕххы хӕйтты дӕттыны хъуыддаджы фӕцыбырдӕр кӕнын. Ахӕм фӕндон рахаста Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ? Бардӕттӕг гӕххӕтт рӕвдауӕндонмӕ 5 минутмӕ, уыимӕ дистанцион хуызы рӕстӕг нӕ хардз кӕнгӕйӕ. Скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕм рады уавӕр уый базыдта. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ фембӕлды рӕстӕг ныхас кодтой регионы социалон-экономикон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон райрӕзтыл. Бӕстондӕрӕй ӕрдзырдтой 2030 азмӕ Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты моделы проекты тыххӕй. Абон ма Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Иван Лебедевимӕ. Ӕмбырды ныхас цыд республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ныры уавӕр, программӕты райрӕзт ӕмӕ агропромышленнон комплексӕн ӕххуысыл. Районты бартӕ ӕрцыбыр кӕнын, зӕххы хӕйттӕ дӕттыны фарстайы ахӕм хъӕппӕрис Сергей Меняйло бахаста аппаратон ӕмбырды. Уынаффӕ рахаста Задӕлескы хъӕуы хицауы ныхмӕ уголовон хъуыддаг кӕй байгом кодтой, уыимӕ. Бӕрнон адӕймаг йӕ къайыл ныффыста ӕртӕ зӕххы гӕппӕлы. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой бындурон цалцӕджы фӕлгӕты лифтытӕ ивын ӕмгъуыдмӕ. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, ивгъуыд аз ацы фарста ӕнтыстджынӕй иуварсгонд цыд. Ацы аз дӕр хъуамӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдиса проект. Ныхас ма цыд районты паркты зонӕты аивдзинадыл. Алагир, Ӕрыдон, Бруд, Беслӕн цӕттӕ кӕнынц чысыл горӕттӕй конкурсмӕ. Дигора ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕй не ххӕссы, уый аххосӕй ӕркасты архайдӕн проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ скӕнын йӕ бон нӕу. Активизируйте работу, Русланбек Кузьмич, на контроль. Понятно, да? Это в ваших же интересах, еще раз говорю. Почему? Вот я сейчас каждого практически опрашиваю. Мы в этом году должны по максимуму использовать все инструменты поддержки, все, которые есть. ВЭБ РФ, Дом РФ, все эти конкурсы, малые города, исторические поселения. Цӕгат Ирыстоны байгом бӕстӕйы егъаудӕр Цӕгат Кавказы иунӕг селекцион центр картофы мыггаг уадзынӕн. Абон кадджын уавӕры байгом кодтой мадзалы архайдтой президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка, бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Иван Лебедев, республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Проекты райрӕзтыл кусынц куыстуат ФАТ-Агро-йы. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц сӕ размӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Картофы алыхуызы хъуымбылтӕ ӕрзайын кӕнынӕн хъӕуы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Уыимӕ, цӕмӕй алы хуыз дӕр радта бӕркадджын тыллӕг, уымӕн бафтауынц витаминтӕ ӕмӕ хъацӕнтӕ. Ахӕм буаргъӕдтыл та бакусынц ацы лабораторийы. В этом помещении мы готовим питательную среду для наших микрорастений картофеля. Она включает в себя макросоли, микросоли, витамины, а также агар и сахарозу. Комплексы фӕзуатыл ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, ӕртӕ лабораторийы, кондадон диагностикӕйы ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн. Ӕппӕт архайд фенӕн ис иу бӕстыхайы. Цӕгат Кавказы зайӕгойты мыггӕгты селекцион центр Кавказы федералон зылды у фыццаг ахӕм. Ӕппӕты стырдӕр бӕстӕйы. Ног комплекс халсарты мыггагӕй Уӕрӕсейы ифтонг кӕндзӕн фӕлхасгӕнджыты 2%. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Иван Лебедев. Реализация проекта стала важным этапом развития сельского хозяйства не только на территории республики, но и Северного Кавказа и страны в целом. К 2025 году объемы производства элитного семенного картофеля должны составить 40 тысяч тонн в год, что позволит высадить 14 тысяч гектаров продовольственной овощной культуры. Выпуск качественных оригинальных семян отечественной селекции – Повысит конкурентоспособность отрасли, поможет привлечению дополнительных инвестиций в агропромышленный комплекс региона. И как результат даст новый толчок в выполнении госпрограмм, направленных на импортозамещение, обеспечение продовольственной безопасности и увеличение экспортного потенциала. Мы сегодня добились качественного перевооружения сельского хозяйства. Это и в технологии, и в процессах, и в семенах, и в селекции, и в генетике, и ПКРС мясного, молочного направления. Сегодня мы сумели сломать тренд энерговооруженности, то, чего мы не могли делать много лет. Впервые сегодня приобретаемое количество новой техники больше, чем та техника, которая выбывает. И, конечно, это за счет механизмов, которые поддерживает государство с помощью программ Росагролизинга и других направлений. Компани Фата-Агро проектыл кусын райдыдта дыууӕ азы размӕ. Сӕйраг хӕс хиконд картофы мыггаг фӕфылдӕр кӕнын. Фӕсарӕйнаг хойрӕгтӕ санкциты рӕстӕг къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон архайы йӕхи авналӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕныныл, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. 20% семенного картофеля в России будет давать вот этот наш селекционный центр. И это как раз воплощение в жизнь тех решений, которые принял президент Российской Федерации по импортозамещению и по обеспечению продовольственной безопасности. Поэтому я хочу высказать слова благодарности за что? За то, что те проекты, которые, или те проблемы, которые были, мы их решили. И второе, за то, что проект реализован. Хотя дальнейшая перспектива развития, в частности, этого предприятия тоже есть. Комплексы байгомы руаджы фӕзындзӕн фӕндзай куысты бынаты бӕрц. Кондады гуырахст бӕлвырдгонд у, фӕлӕ йӕ хӕстӕгдӕр фидӕны фӕнд кӕнынц ноджыдӕр апарахат кӕнын. Планируемая производительность нового комплекса составляет 1 миллион микрорастений, 5 миллионов мини-клубней в год. И сейчас, благодаря нашему сотрудничеству с партнерами, нашими из других регионов, это с Нижегородской области, с Ярославской, с Костромской области, мы планируем выйти в скором времени на производительность 40 тысяч тонн семенного картофеля в год. Райсом та ног центр семинармӕ ӕрбамбырд кӕндзӕн ӕмӕ архайд кӕимӕ кӕндзӕн, уыцы куыстуӕтты минӕвӕртты. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм картоф куыд ӕрзайын кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй радзурдзысты комплексы раззагдӕр кусджытӕ, стӕй бӕстӕйы хуыздӕр ахуырадон уагдӕттӕй ӕмӕ зонадон иртӕстон центртӕй хуынд лектортӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мызуры сӕрмӕ ныр дыккаг бон судзы хусгӕрдӕг. Зынгсирвӕзты фӕдыл хъусынгӕнинаг райсыны фӕстӕ бынатмӕ вӕстиатӕй сӕмбӕлдысты дыууын ирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы фондз иуӕджы. Дымгӕйы аххосӕй арт парахат кӕнын райдыдта. Ныртӕккӕ судзынц дыууӕ зӕххы хайы, ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕртӕ гектары. Изначально был один очаг, который разгорелся на 2 гектара, потом перекинулся на вторую часть. На данное возгорание больше всего повлиял это человеческий фактор, так как за последнее время, как мы увидели, ни грозы не было, ни ураганов не было. Поэтому я вас очень попрошу, чтобы люди следили за тем, что они делают. Абон ма ӕрдзон фыдбылызы бынатмӕ уӕлӕмхасӕн сӕмбӕлдысты ӕртын специалисты ӕмӕ техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Архайд цӕуы аэромобилон къорды руаджы дӕр. Арт хъӕумӕ ма руадзыны тыххӕй дзуапдӕттӕг ведомствойы кусджытӕ хӕссынц рад. Уавӕр сбӕрӕг кӕнынӕн пайда кӕнынц дронтӕй дӕр. Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы бынӕтты хусгӕрдӕг фыццаг хатт не ссыгъд. Буквально неделю назад в селении Дайкау горели электрические столбы, потушили, столбы заменили, но опять-таки вчера повторно. Я следовал на работу в сторону гор и обнаружил задымление и увидел пожар. Об этом я доложил директору заповедника. И сразу были направлены все силы заповедника, весь лес, лес, вся лесная охрана и приступили к тушению пожара. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бахӕс кодта ацы аз сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты радимӕ баст фарста аиуварс кӕнын. Хъуыддагыл бӕстонӕй кусынц нӕ республикӕйы дӕр. Арӕзт цӕуы скъолайы агъоммӕ ног уагдӕттӕ, уыимӕ ма уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Сабиты ныййарджытӕ къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Сӕйрагдӕр у курдиат рагацау бадӕттын. Бардӕттӕг гӕххӕтт райсӕн ис цыбыр рӕстӕгмӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Моргуаты Агуындӕ йӕ хистӕр сывӕллонӕн рӕвдауӕндонмӕ бардӕттӕг гӕххӕтт райста дыууӕ минутмӕ. Курдиат балӕвӕрдта сывӕллоны райгуырды фӕстӕ дистанцион хуызы хӕдзары уӕвгӕйӕ. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй процедурӕ у ӕнцон ӕмӕ тагъд. Исполнилось нам 2 годика. Прошла мимо сада, увидела пристройку. Пришла, без проблем получила направление. Пятиминутная очередь, зашла. Главное встать вовремя в очередь, и никаких проблем. Со вторым ребенком также получила без проблем направление. Чидӕртӕ сӕрмагонд гӕххӕтт нырма ныр райстой, иннӕтӕ та сӕ сывӕллӕтты ныридӕгӕн уагдӕттӕм бакодтой. Бирӕ бинонтӕ цалдӕргай сабийы. Ныййарджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къуылымпыдзинӕдтимӕ нӕ сӕмбӕлдысты. Сӕйрагдӕр у рады раздӕр слӕууын. Поступить было сюда несложно. Мы встали в электронную очередь, через госуслуги подали заявление. И через какое-то время недолгое нам, когда подошла наша очередь, нам позвонили, мы получили направление и нас приняли в детский сад. Это, конечно, для матерей огромное облегчение, что есть возможность отдать вовремя детей в детский сад и без ожидания этих очередей, не нужно ждать по полгода, по году. То есть обращаешься и вовремя получаешь направление. Это действительно так, и действительно я очень рада этому факту. Ахӕм хорз уавӕртӕ алкӕд нӕ уыд. Раздӕр рады фылдӕр адӕм лӕууыд. Ныртӕккӕ фарста иуварс кӕнынц ног рӕвдауӕндӕтты руаджы. Хорз ӕххуыс сты уагдӕтты уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйттӕ. Ӕхсайӕм рӕвдауӕндоны дзырдӕн байгом кодтой ноджы цалдӕр ног къорды. Уыдоны руаджы фылдӕр сабиты райстой. Раньше, конечно, намного было сложнее. Вот благодаря тому, что по президентской программе было построено это здание, у нас раньше было две ясельные группы, сейчас у нас их четыре. И поэтому, конечно, вопрос во многом решается, и уже не так переполнены группы, уже спокойно дети ходят, и родители довольны. Ныридӕгӕн рады лӕууы 5901 адӕймаджы. Курдиат бадӕттын хуыздӕр у сывӕллон куы райгуыры, уӕд мӕй фӕстӕ. Сабийыл афӕдз ӕмӕ ӕрдӕг куы сӕххӕст уа, уӕд та Дзӕуджыхъӕуы префектурӕйы сӕрмагонд гӕххӕтт райсын. Фӕлӕ рагацау курдиат бадӕттын къухы куы нӕ бафта, уӕддӕр ӕй бӕрнады къуырийы ӕмгъуыдмӕ райсӕн вӕййы, уымӕн ис цалдӕр гӕнӕны. Встать в очередь можно через портал госуслуг. Для этого необходимы несложные манипуляции, то есть это элементарная регистрация, опять-таки через госуслуги. Можно обратиться в префектуру, если не получается сделать направление через портал госуслуг. Нужно подняться на второй этаж, получить направление по средам, по пятницам с 10 утра до 5 вечера. Рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууыны фарстамӕ хицауады уӕнгтӕ лӕмбынӕг кӕсынц куыд регионалон, афтӕ федералон ӕмвӕзадыл дӕр. Владимир Путин бахӕс кодта ацы фарста аиуварс кӕнын. Мах регионы стыр куыст бакодтой. Алы аз дӕр гом кӕнынц ног рӕвдауӕндӕттӕ. Ацы аз дӕр бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 31 бӕстыхайы, байгом кӕндзысты сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндӕттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Гаппуат Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм январы бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы паддзахадон зынгхуыссынгӕнӕн цӕстдарӕн системӕйы бӕрӕггӕнӕг органы равзӕрд. Бӕрӕггӕнджыты сӕйраг хӕс у зынгсирвӕзты аххосӕгтӕ сбӕрӕг кӕнын. Сӕ дӕсныйад у хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг. Уыдонӕй аразгӕ у фыдбылызы фӕдыл мӕнг хатдзӕгтӕ ма руадзын. Уый тыххӕй та хъуамӕ зоной зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы уголовон кодекс дӕр. Сӕйрагдӕр та хъуамӕ уой удӕй фидар. Куысты пайда кӕнынц нырыккон гӕрзтӕй, ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд домӕнтӕ. Дознаватель должен обладать какими-то человеческими качествами и отзывчивостью. Я работал много лет, у меня были хорошие руководители, которые учили меня двум вещам. Первая вещь – это принимать чужую боль как свою, то есть выезжая на происшествие, ты должен полностью углубиться и принять, пропустить через себя, понять боль человека, ну и в то же самое время все предусмотренные мерам законодательные действия исполнить. И второе, то, что, чему меня учили, это служа закону, служи народу. Шахматты хъазджытӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлтӕрынӕн сӕрмагонд бынат. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕгастӕу цы культурон объект ис, уый тагъд бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдайдзысты. Бӕстыхай 120 азы размӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕ уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ныр специалисттӕ фидӕны куыстыты гуырахст сбӕлвырд кодтой. Ӕмӕ кӕд ӕнцон нӕ уыдзӕн, уӕддӕр ӕппӕт уавӕртӕ дӕр скӕндзысты историон фӕлгонц бахъахъхъӕнгӕйӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзысты ме мкусджытӕ. По этому карнизу видно, где заканчивается вот это пространство и начинается вот этот потолок. Ӕмӕ ахӕм аиппытӕ бӕстыхайы арӕзтады иу ӕмӕ дыууӕ нӕй. Хаст у культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты хыгъдмӕ. 120 азы дӕргъы йын йӕ проект цалдӕр хатты аивтой. Фыццаг хи хӕдзар уыд. Ам архайдтой сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Фӕстагмӕ ма дзы ӕрбынат кодта шахматты клуб. Какое-то время, как говорят местные вот, соседи, здесь была библиотека мединститута. Видно, что каждый владелец внес свою лепту в облик здания. Уый бӕстыхайы уавӕрыл тынг сахадыдта. Тӕссаг ӕмӕ заууат, йӕ бындур ныкъӕдз, йӕ сӕр та ӕрсаст. Объект рацаразын зын уыдзӕн, зӕгъынц эксперттӕ, фӕлӕ йын афтӕ дӕр ныууадзӕн нӕй. Очень важный аспект – это самый центр города. Это его историческая часть, которая практически не подверглась изменениям. И с учетом того, что наш регион становится регионом внутреннего туризма, он привлекателен со всех сторон. Это одна часть. Следующий аспект развития шахматного спорта крайне важно для нас. Наши шахматисты вынуждены снимать какие-то помещения, не приспособленные для этих занятий. И с вводом этого объекта в эксплуатацию, когда мы приведем его в порядок, у них будет своя крыша над головой, что и отразится на результатах выступлений. Арӕзтадмӕ базилынӕн бахъӕудзӕн 40 кӕнӕ та 5 милуан сомы дӕр. Стӕй куыстыты гуырахст дӕр гыццыл нӕу. Къултӕ сфидар кӕнын ӕмӕ бӕстыхайы сӕр баивыныл хъуыддаг нӕ фӕуыдзӕн. Ӕнусӕй фылдӕрмӕ йӕм уӕлӕмхасӕн агъуыстытӕ уал бафтыдтой, ӕмӕ сырдоны хӕдзарӕй уӕлдай нӕу, адӕймаг дзы фӕдзӕгъӕл вӕййы. Уыдон райхалын хъӕуы. Хъуамӕ дзы рауайа йӕ хуыз историон, йӕ ӕууӕлтӕ та нырыккон кӕмӕн сты, ахӕм клуб. Наша задача является воссоздание его исторических интерьеров, но, конечно же, вместе с соблюдением всех норм безопасности, конструктивных, пожарной безопасности, антитеррористической, а также организации доступа инвалидов. Проектом предусмотрены все эти решения. Есть полная уверенность в том, что отреставрированное здание будет соответствовать всем нормативам действующего законодательства. Бӕстыхай сног кӕныныл архайдзысты СКИФ-СРСК-йы специалисттӕ. Бахъахъхъӕндзысты рагон рудзгуытӕ, ставнӕтӕ, ӕрдынӕгтӕ. Проектыл куыст нырма нӕ фӕци. Гӕнӕн ис, ӕмӕ архайдмӕ бавналынӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ апрелы сцӕттӕ уой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут программӕ «Вечерняя смена»-мӕ. Йӕ амонӕг Газацаты Алана ныртӕккӕ ис студийы, ӕмӕ йын дӕтты ныхасы бар. Алана, табуафси. Спасибо, Феликс. Здравствуйте. Сегодня в эфире вечерней смены первое интервью нового главы муниципального образования Владикавказа Александра Пациорина. Хорошие новости в нашем эфире для жильцов многоквартирных домов. Поговорим о предстоящей замене лифтов в 24 домах. И привнесем нотку молодежного задора о полезных инициативах юного поколения. Побеседуем с руководителем регионального совета нового общероссийского движения детей и молодежи Сарматом Шавлоховым. Бузныг, Алана. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.